Worldor sobse boro breaking news. Fura duniyar sobse boro breaking news. International breaking news. Ziyán niki gura ya cóñço, hár ekzon fottí zon zonottún zani faribár hók or foroz. Worldor mazé ehón yíanoré itihás, noiya itihás, endilla ekkán itihás na óibo, na accíl, na ói faribó. Afganistanor mazé ziyán niki Talibane kamiyabi hásil goijjé, yíanoré ehón fura duniyai sobse boro itihás buli hoi de asé, newsor mazé breaking news loi de asé gorí zar. 20 bosór baade Amerikar fousoré dafai Afganistanoré de asé abar kobza goijjé Talibane. Zar decóre te kobza goijjé de, yar age óre Talibanor sorkar accíl. Gura tin háftar bútore decóre kobza gorí ehón de asé tará parliamentor mazé boi giyé goi. 15 tarikká zennán niki de asé asóli thon accíl Afganistanor, ziyánor mazé decór president boitó, híanoré kobza gorí óre 16 tarik or 17 tarikor mazé de asé conference goijjé. Fura duniyar media ókkol dawot diyé, national media ókkol foóñiccé, Talibanor torfóttun sobse boro conference goijjé. Conferenceor mazé beci mehetukkún bála bála hodún de asé hotá hoiyé. Zine niki ze dece yar age Talibanoré de asé hóraf hoitó, sur hoitó, bormac hoitó, Talibanoré support no goittó, manúic hé decór híinor sorkare ei conference ibár mazé hoiyé de hotá iín fúniyóre heran ammak ammak ói giyé goi. Aij foijjonto yó mogor hodún dec, hokkán dec Talibanor hélaf solibólla buli kucíc gorí newsor mazé fottín one fúnodde asé. Toi Talibanor mazé, Talibanor hókumote, hókumot hoi faribá. Ehón ítara decóre kaba goijjé, decóre hókumot gorí hísabe Talibanor sorkaror torfóttun noiya kanun, noiya agreement, noiya system, noiya rule Afganistanor mazé de asé ful lagu goríbo. Eçé hodún manúic worldor mazé, hodún Afganistanor maiyafuain de worldor mazé, hodún habosor mazé, "We are need for a freedom," hén hoi hoi de asé, unore sanda piya gorédde asé. Iín ki maiyafuain, yíanor sombondiyo de asé, añí onoráre detailor sáte zankari diyum. Foila cúrur mazé yían fúno, 17 tarikká Talibanor zibá niki de asé boro conference óiye, decóre kobza gorí baade, decór kanun banai baade, Talibanor lidaror torfóttun zibá niki de asé boro, sobse boro conference óiye, híbar mazé ki hoiyé de, yían one fúniso. Ingilícor mazé, añí Rohingya zubanor mazé, fisóttun de asé screenor mazé taráre dekór, Rohingya zubanor mazé fañssán hotáre de asé añí translation gorí diyum, one clearor sáte buzí faribán, onottún asan fán. Sobse foila cúrur mazé de asé, CNN torfóttun sual goijjé de Talibanor member ókkolore o lidar ókkolore. Tuáñra decóre kobza goijjó, dec keéngorí solaiba, decór mazé ki ki ciz tákibo or ki ki ciz no tákibo. Ar media zedún niki foóñiccé, beggúnoré de asé Talibanor torfóttun welcome goijjé o cúkuriya adai goijjé. Yíanor baade sualor juab dedde Talibanor sorkaror torfóttun. Foila cúrur mazé zendilla niki yar age añára dec soli aiccé, híyattu aró Afganistan behétor gorí de asé, ekkeda bála mulluk óibo. Dusra lomboror mazé, ziín niki añárar loi ducmoni ókkol goijjíl, tarár loi ducmoni híinor bodola luwa no zaibó. Añárar ducmonir bodola loibolla buli decór mazé kanun banédde no, añára decór mazé kanun banédde, añár dec, añár Afganistan, yían Islami mulluk sóiyi or bála torika loiyóre de asé, worldor mazé zana zaibó de. Zetará niki añárar loi ducmoni accíl, híin loi añárar loi tarár loi ar honó ekkán taallukat no tákibo, ducmonoré yó de asé welcome. Dui lomboror mazé hoódde Talibanor sorkaror torfóttu noiya kanunor mazé, añár decór mazé fottí zon zonolla freedom asé. Accílo, zindigi bosór tákiboi yó. Mogor añár dec, Islami dec, eçé hodún córa coriyot ókkol asé maiyafuaindor sombonde. Hár uggúa national media freedom añár decór mazé midiya gorí faribó. Yián sobse boro hotá, yián point mone raikkó, yián sobse boro hotá. Talibanor sorkaror torfóttu, lidaror torfóttu boyan de de hoódde, añár decór mazé hár uggúa midiya fridom goríyore de asé, midiya gorí faribó, rekod gorí faribó, talla híyan azadi tare diya zaibó, tar azadi híyan tattún tare zobordosti nogoríbó, te fridom hísabe de asé, kúla mela guliyóre, nodorai, nocormaiyóre de asé, te midiyagiri gorí faribó. Dui lombor mazé, añár dec óilde de asé Islami dec. Mogor yiánor mazé hurun de asé, córa coriyotor hurun de asé, kanun asé. Maiyafuain zodi de asé, bar mikká zodi bena forda loi zodi nel dóri gile, íballa córiyot motabek sáza óibo. Ar honó uggúa maiyafua zodi musolmanor maiyafua parliament or politics or mazé aiyé dóri gile, híbare hoóde de córa córiyot motabek de asé laká zaibo, or córa córiyot motabek íbattún soli fari faribó, zendilla niki Kuran Córifor mazé Allah tabarak wa taala forda hoiyé, héndilla gorí íbattún sola foribó. Íba zodi córiyot motabek solot dóri gile parliament or mazé enter ói faribó. Tin lombor mazé, baár decóttun aibó de, baár decór mazé giyé goi de añár decótta MP ókkol or minister ókkol, tará beggúnore welcome, taráre de asé dec yíanor mazé welcome gorá zaibó, taráre honó ekkán sáza nodibó, tarár loiyóre honó ekkán Talibanor loiyóre ducmoni hásil nogoríbo. Eçé gura 3 gónta ibá conference soillé, eçé zendilla niki mehettofún bála important hotá asé, yián beggún oráre translation gorí de, eçé beci lak lak hotá ókkol hoiyé de asé. Sobse boro hotá óilde uán, añára honó ekkán dec loiyóre ducmoni hásil goríbolla buli nosai. Tai mone tattú de asé, mone accíl añára loi ducmoni goijjé, mogor añára híyanore, ducmoni híyanore bodola loibolla buli nosai. Kiyólla, añára musolman, añárar Kuran Córif, añárar dormo, añárar hádis Kurane bodola hoóde híyanor ejazot node. Duniyai añáralla zendilla bái óibo, mogor añára Afganistanore sóiyi or behétor dec banaibolla buli de asé añára yián de asé fakka kucíc goríyum, or fura duniyar muúntu de asé statement yián añára daháiyum or gorí daháiyum. Ar zedún niki de asé military ókkol asé Talibanor, mane beggún loiyóre, mili zuliyóre Talibanor sorkar banaibó, or beggún de asé fúañti solibó. Toi akéri mane hoódde, añár decór mazé educational system beca beci bála ówa foribó. Education system beca beci bála ówa foribó. Hondilla bála ówa foribó buli hoilé, yar age ziín niki no óiyo, ehón híin óibo. Hár dormor fonná añár decór mazé fori fara foribó. Fottí zon zonor dormo de asé azadi gorí, gorí faribó. Ekzonor dormore ekzone hínsa gorí no faribó. Musolmanor kanun óileyo ekzonor dormore arekzone hínsa gorí no faribó. Onora yar age hodún news or mazé deikkó no zani, uggúa de asé duwa tinnúa maiyafua asé, giya mare de asé Afganistanor mazé 8, 10 bosór tará de asé reporter kualar di, reporter fura duniyar mazé news der de. Eçé uggúa maiyafua asé de asé Al Jazeerar, híba Ingras, ar uggúa maiyafua de asé CNA. Duniyar mazé sobse boro news óilde de asé Al Jazeera de CNA. Tará dini zon, onora bidda gottú ziín niki foto dekór, tará dini zon. Yar age tará news goittó de, report goittó de, sulore de asé uldha diyóre, sulore de asé félai di numal tumal sára haf bazu gat diyóre, te ehón news goródde numal diyóre. Yián sobse boro point. Second íba yó de asé héndilla gorí soler. Kiyólla Talibane hoódde, tui añár decór mazé reporter gorí faribí azadi loi, mogor añár dec musolmanor dec, to tui híyanor ikká yó diyan diya foribó. Tui Kiristan di di, mogor tottú baáre mikká nilté, endilla gorí or forda diyóre nela foribó. Kiyólla ar zonottún, tore dekíyore ar zonottún niyot hóraf no fán. Beci cúndor zata, beci bála point or hotá. Iín itihas, etolla duniyai de asé, yiánore sobse boro itihas buli hoódde. Endilla hotá honó uggúa lidare hoóde nái. Toi eçé hodún dec aijjó de asé, Taliban loi de asé, against or mazé asé, dec híine no saádde Taliban Afganistanor mazé decór hókumot gorók, tará totally no saár. Iín no saádde hodún de asé, eçé sobse boro boro hodún point asé. Point añí onoráre, kessú cíz añí onoráre zanai di. Sobse foila cúrur mazé, fura duniyair mazé tin borak gorí dui borak. Tin borak gorí dui borak dece de asé Talibanore support goijjé. Ói Talibane Afganistánor mazé hókumot bani faribó, hókumot gorí faribó. Te Russia or China, Pakistan and Turkey. Pakistan edde or Russia ye or Turkey ye China ye. China ye beyanot dá hoódde de ken, Afganistán loiyóre, Taliban loiyóre de, Taliban mujahid loi de asé, añára China loi beci cúndor taallukat accíl, or añára fúañti rakíyum. Añára yó saidde ken Talibane cúndor gorí decóre hókumot gorók, añára híyanor mazé support goríyum. Talibanor hélaf zodi oinno dece tá zodi tiyar de óite gele, China muúntu tiyaibó Talibanore modot goríbolla buli. Or Russia ye hoiyé de ken Talibanore support goríbo, Talibanor fúañti mili zuli ham goríbo, Turkey yó de asé Talibanor fúañti mili zuli ham goríbo, Pakistan Talibanor fúañti mili zuli ham goríbo. Ere ziín niki aró country asé beggún support, mogor ere tinnán sairgán dec against or mazé aijjó duñrir. Sobse foila cúrur mazé de Amerika yát tuli félai, Amerika de asé Joe Biden, Joe Biden e hoódde zindigi bosór honó de asé Amerikar fous Afganistánor mazé honó hefazot gorí no faribó. Yián Afganistánor fousor responsibility tará zendilla mone endilla goríbo. Mane yát tuli félai. Buzíso? Second or mazé yá 2001 lóti cúru gorí 2021 foijjonto Amerikar fous Afganistánor mazé accíl. Toi India ye de asé Amerikar fousor goddanar mazé átiyar diyóre Pakistánore beca beci hamala ókkol goijjé, Talibanore beca beci hamala ókkol goijjé. Ehón India ye no saádde ken Talibanor hókumot ók. Kiyólla Talibanor yar age añí news or mazé hoilam de asé, Talibanor hókumot óiye Indiar uore beci beci dhoóñr ekkán muckil ale ait fare. Kiyólla India ye Talibanore házai felibolla buli Amerikaye zeddúr kucíc no goré, héddúr Indiaye kucíc goijjé. Etolla buli Indiattú yián dhor dilor mazé táki goi. Toi Canada yó de asé Talibanor sorkar no bonibolla buli kucíc gorér, mogor kucíc goríle ki óibo, Taliban already sorkar banai félaiye, tará 20 bosór mula Amerikar fous loiyóre, international fous loiyóre, super power dec loiyóre lorai goríyóre de asé nizor decor kamiyabi hásil goijjé de. Toi tará oinno decor mazé de asé, endilla oinno decor ducmon ókkolottún ehsas hoiban, ducmon ókkolottún de asé gollot no buzéban, tará boro conference or mazé, 18 tarikka conference or mazé yián zahir gorí diyé de ken, añára honó uggwá ducmoni hásil goríbolla buli dec azad goijjí de no, añáralla honó ducmon nái, beggún dussi, beggúnor fúañti mili zuliyóre añára decore hókumot goríyum de, or decore de asé salaiyum de. Yián beci cúndoijja hotá. Tarár dilor bútore sáf asé de, ekin ekhelas sáf asé de, etolla gorí 20 bosór lorai gorónor baabujud tó taráre kessú gorí no fare. Uggwá átiyar no solai, uggwá manúic no moriyóre, lorai no gorí, tará de asé izzot hásil goijjé de. Yián beci dhoóñr ekkán Talibanolla kamiyabi. Ziín niki maiyafuain baár decor mazé de asé uzor der, iín maiyafuain uún óile óit fare. Social media mazé lekér, iín maiyafuain uún ziín niki musolmanor nam loiyóre de asé Facebook or social media mazé lenda foto dahái dahái, bazu kúli dahái dahái, dussibi dahái dahái, dhoilla bodhoilla dahái dahái, ze maiyafuain de musolman óiba ar buzí tiyó, héndilla gorí Afganistanottún dhoilla bodhoilla ham ókkol goijjé, hósara ham ókkol goijjé, ehón Talibane iínoré nexte nabud gorí diyé. Te maiyafuain iíne, "It is not our freedom" buli hoi de asé, musolmanor siyar óile de asé fura duniyar mazé duñrer, mogor hár uggwá insanottún democracy asé, fottí zonolla hók, mogor ziyán niki de asé kanun, kanun se kanun, o kanun motabek beggúnottún solon sa. Yián de asé añárar koumolla ekkán de asé itihas, ekin ekhelas zodi tuáñr bútore táke de óite gele, tuñí zodi sóiyi or insan, tuáñr bútore zodi soccai táke de óite gele, hámaká ekdin ekdin kamiyab ói fariba. Beci uggwá de asé boro cáire hoi giyé de hotá, "لہریں سے ڈر کر نوکا پار نہیں ہوتا، کوشش کرنے والے کبھی ہار نہیں ہوتا۔" Yá yó de asé, yián itihas héndilla. Kucíc gorót táko, zodi tuñí zodi sóiyi ekin ekhelas ódde óite gele, tuáñr holizar bútore fresh ódde óite gele de asé, tuñí hár ekkán kamiyabi hásil gorí fariba. Mogor tuáñr dilor bútore zodi nofrot táke de óite gele, tuáñre Allaye support no goríbo, tuñí duniyar mazé kamiyab no óiba. Yá tuñí Talibanore ki buzó? Naki tará hóraf manúic, naki gom manúic? Tarár boyan fúni baade tuáñrttú keén laiggé, hóbor keén lage, fúniyóre hondilla báfor, no báfor, yían onorá de asé, añárar comment ottún de asé, zana diba. Te añára de asé, onorar comment foribálla buli de asé, entezar gorí. Ar beca beci cúkuriya, onora hár uggwá báiyain hoiyé de hotá gunore amol goriba, ar ekkin ekalatar sáte ar nizor zimmadari boniyóre solibálla buli kucíc goriba. Añí onorar bái Muhammad Taiyub, ARB News, Australia, Sydney ttún Rohingya zubanor mazé tui buzi faro fán.